amanzi angena acwengile amahlo sunuka othi noba uyawabiyela ukhula kwenye indawo. Umuntu ongathi inkosi emntwini ngobe inkosi ngokwakhe, isandla esindimarinatayo. Sengibani ndibona ngathi ndiyimali yonyaka omtsha molweni ententeni. Uba bekuthiwa mandithuthuzele ndigqibile. Gqibile ngoku ukuthuthuzela. Into kunayo ukudlula nje kuba amampondo ngabantu bembali. Uba kakade ngoku yaze kukwamakhalima ze kusithiwani umphongo senzenzelwa nje nihambe nembali ndenzela ngondingekalibali andiseli ukuba ndinxaniwe ndibhekile xa bendilapho uba lo mngcwabo unawo namakhumtsha bangabantu abake bathethe ubabone bethi qha andazi uba xa kutheni ndenzela ukungahlebeki kube ngathi andilandeli. Zininzi ingcinga ezisenhliziyweni yomuntu. Ndinethemba nindilinde kondawo. Ndiyeza. Kodwa licebo likaYehova eliyawuma. Ngenxa yeminyaka Tata Zibi, iminyaka yam ayisavuma uba ndibe ndisithi ngubani ubethetha. Kwaza kwathina ungathangani sendivele ndihlala odabeni bantwana bakaThixo. Xa seluneminyaka engangale yam neBhayibhile iyayeka iyaphuma emaphepheni encwadi ibe ngamava akho bomi. Bantwana bahle abathandwa nguThixo. Kodwa uze ningandijaji madodana. Batsho abafundileyo bathi ayijajani koko siyalalela. Bantwana bakaThixo, ndivumeleni ndithi incwadi le yemizekeliso yekaSolomon okanye yenye yeencwadi zikaSolomon. uSolomoni ngunyana kaDavide. Davide bantwana bakaThixo. uSolomoni ubhala iincwadi ezintathu le sifunde kuyo yemizekeliso. Mandiqale kule ndawo. Incwadi yeNtshumayeli enomgca othandwayo ngamakholwa othi yonke into phantsi kwelanga okanye phantsi kwezulu inexesha layo. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, abhala incwadi yemizekeliso lesifunde kuyo mzomhle othandwa nguThixo. Incwadi yemizekeliso enomgca othetha ngoqeqesho ide ithi nyana wam musushenxela umlimandlela oyihlo abakunika wona. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, ibe incwadi yengoma yazo ingoma. Mzomhlo wako wethu enomgca othi sinomsakwethu omncinane akakaganwa akakabi namabele. Mayibonge inkosi. Bantwana bahle abathandwa ngubawo, noko ke licebo likaYehova elizawuma. uSolomoni ke ikumkani bantwana bakaThixo yakwaIsrayeli. Icebo likaYehova libonakele kuye mhla bantwana bakaThixo eme phambi kwetyeya
yomnqophiso kaThixo kusithiwa makacela into ayifunayo njengekumkani ezongena esihlalweni. Otatanani boma ukuzanikwe yona waziyeka zonke izinto zasemhlabeni ngoba kambe uthoculayo ezalapha ziyaguga zilahleke kodwa kaThixo ayigugi. Mzomhlo othandwa nguThixo wasawacela ubulumko bantwana bakaThixo. Uthi uThixo kuye ngokuba ungacelanga yonke inalawana ndakunika yonke into bantwana bahle abathandwa ngubawo. Uthi uSolomon into endiyithanda kuSolomon esibufana ngayo bantwana bakaThixo ngumuntu akaphukuze abheka phasuka khona. Abantu bakhe azobakhokhela balindele intetho kakumkani. Uthi uSolomon kuba abantu bakhe ukuba ngaboyihlo noyihlo mkhulu babaphatha kakubi obawo nam ndokwenze njalo kuni ewe nakwinzala yenu ngokuphinda-phindiweyo. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, licebo likaYehova, licebo likaYehova elizawuma. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, Tata uMakhalima Gxebe, Tata uMaga, mandiqale kule ndawo njengomntu ebekwathetha apha wabonakalisa indlela inxeba lakho elidiphu ngayo. Ndifuna ukuthi kuwe mntu omdala lena imfazwe yeke uyekele kuThixo. Kwathi uYesu kuPetros, uPetros ezama ukuthenga ubuso bukaYesu, elwela uYesu ezintabeni zikaYesu, wakhupha ikele waxabela indlebe yombingeleli. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, wathi uYesu kuPetros, Petros le nto yenzayo yenziwa. Imfazwe yomoya iliwa ngenyama, lena imfazwe ayiyo yamakele. Bonke ababulala ngekele bawutshabalala likele. Mayibongwe inkosi. Bantwana bakaThixo, yekela kuThixo mntu omdala, icebo likaYehova lilo limayo. Khona into yewayithetha apha yefuna ukundiphazamisa mbijana. Bantwana bakaThixo, ndithi uburongo xa ubusitha uqondi kakuhle nokokuba nguye nalo besimngcwaba, ngoba bakhona abantu abafeyika abantu. Bayeke nabo, lithuba labelo elisabekiweyo ngamacebo abantu, liyeza likaThixo icebo. Bantwana bakaThixo, apho umculi wamawisilathi izinto esizibonayo ewe zawuthiswa, amawanentaba anyibilikiswa, nolwandle lawubakhupha abolubaginyileyo. Bathatha kugqibela icebo likaThixo. Singaceba thina nangempilo zabantu nangabanye abantu, kodwa ekugqibeleni nguThixo ogqibelayo. Bantwana bakaThixo, nguThixo ogqibelayo. Ewe kumathafa kwaMidiyani, bantwana bakaThixo, lathi itholo bantwana bakaThixo kumathafa kwaMidiyani. Mzomhloko wethu lathi itholo wasondela uMoses wathi mandityeke ndiyobona, kanti kusondela icebo likaThixo. After 40 years amaSirayeli esithi kanti uphi nalo Thixo esikhonza yena. Bantwana bakaThixo, esimana sisixa sithetha ngaye ebantwini, unguThixo ongaxa kwanto, unguThixo ongohlulwayo. Yabona ngexesha lokuthandabuza kwakho uThixo lixesha uThixo asondele ngalo. Bantwana bakabawo, ngexesha lokumthandabuza kwakho, ngexesha lokungamthembi kwakho, lixesha eza ngalo kuwe. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, wasondela uThixo. Ndimthanda xa isithi umzi wamabhele noMaga. Ndimthanda xa isithi uThixo ezichaza kuMoses ethi ndinguYehova, uThixo kayihlo, uThixo kaYakobi, uThixo kaAbraham, uThixo kaIsake. Akho gama uThixo ayazichaze ngalo kuwe ngaphandle bathi ubufariye mdida yonke lento. Uvela uthi wena ndinguye
ufaro umazi kakuhle ufaro uyandazi ubuthe undinguye endinguye bantwana bakathi kundithumile ufaro uzawundazi ke uzobona into kwakho kudlalwa ngoku akusiniswa amahleza la bantwana abahlaba bathandwa nguThixo ewe kuxhomekeke kuye ufaro ufuna ukundibona ngisenzani intoni sesandleni sakho bantwana bakaThixo wathi kunene disivile incwina nezikhalo abazikhalayo bantwana bakaThixo ndihlile ke ndizokubahlangula ewe sandleni sabo babaqhuba kalukhulu bantwana abahlaba bathandwa nguThixo ewe ndizibonile inyembezi ewe kusathwalwa kulalali yam buzwa lapha emapeleni kusathwalwa kulalali yam xa kusendiwa zikhona intombi ezithwalwayo nezisafunayo ukuthwala bantwana abahlaba bathandwa nguThixo ewe ikhona yathi kwenye igame yewe abantu abathwalayo behamba nayo ngecebo layo mzomhlo othandwa nguThixo xa behamba yathwa sikhulu isikhalo bathi umntakamaxanyana hayi noko kudala siwenza lo msebenzi kodwa ngeke isikhalo salo umuntu kule game lo bantwana bakaThixo hey siso sesakaka kakhulu mzomhlo wako wethu ewe bathi xa bemethula bembeka phansi wafuna ukuqonda uba kutheni wathi bona sibhidwa sisikhalo wathi into yobandikhale ayithandifuni kwenda bantwana abahlaba nguThixo ewe uThixo inyembezi zenu enizikhalileyo ayithi kuye bekungafanelekanga bantwana bakaThixo belinini ixesha lilo eli bantwana abahlaba bathandwa nguThixo ewe uyeza umgwebo omkhulu uza namafu ayonke amehlo azambona nabo bamhlabayo bazambona adla amandla nabo bantwana bakaThixo kukho abantu abazenza bahle kwabanye abantu bantwana bakaThixo wokwakaloku nje kumhlophe phandle athi nobuya kuhakatha kuthi apha ngasemva bantwana bakathi bakunika ihagi le ibhodlisayo abadlizaneni xa inantsi kumntwana mzomhlo othandwa nguThixo ewe kanti kwakutshona ilanga uzophenduka umbethaza bantwana bakaThixo athi akuthethele nesingesi athi I'm your shoulder to cry yewena shoulder to cry ewe kahle ngendaba zabantu bantwana bahle bathandwa nguThixo nawe xa somqhelisile indaba zakho kumhlana xabana mhla songasathethi bantwana bahle bathandwa nguThixo ewe icebo likaYehova elizawuma ibone phi lonto ngemini uYosefu ethiwa ngabantu abakwabo bantwana bakaThixo ewe nokuthiwa kwakhe ngabantu abakwabo kanti licebo likaThixo bantwana bakaThixo ukumthatha kwabo bamphose emadini wayeyofunda into yokokuba akubhekwe emacaleni kujongwa phezulu emadini ngoba umadi awunafestile inye indlela ukufocasa kuThixo uyeka abantu wake wathi umfundisi wami ongasekhoyo uTata uMahlumba wathi khotso nokungefoku kwakho uzawubanjwa ngenye imini ufakwe ejele kanti indlela yobuyofunda ukulima isipinatshi esivilandini bantwana bakaThixo icebo likaYehova liyema sele abantu begqibile ngawo abamacebo sele bethetha sekubhubha umuntu besithi babe kungathanga ngekuye kwathi bathethiswa kukungazi bantwana bakaThixo yonke inhlungu esivayo uThixo ubeka ubuqaqawuli ngaphambi sinento esibekelweyo lento athi uPetros bantwana bakaThixo xa ithetha athi sinelifa thina esiligcinelweyo emazulwini ngalowo mazwi uThixo xolo akanigcine uThixo anisikelele uThixo anithambise nqilise bantwana bakaThixo ndiyayiqonda kungecawe kodwa nibanjelwanga mna nami ndenzela uba ningandihlebi xa senigoduka emakhaya nithi hey iyabonakala yona ibiyalamba iplani ziyinqabela hayi sumayela nanini bantwana bakaThixo ewe uba bekuthiwa kugqiba ukubuya umbona esibhonini ngekuthiwa hayi kugqiba ukuvuna mzomhlo othandwa nguThixo ewe liyemi icebo likaThixo
liye micebo likaThixo emntwini olapha kulomngcwabo ndicela ukuthi kuye awufunde ukuthula nento zakho. Bantwana bakaThixo bayakhethwa abantu bokuthetha. Ithani amen kakhulu kule ndawo. Bantwana bakaThixo ingathi into zakho azilungi uhamba uvula isifuba konke amagiyogiyo ukumbona umuntu umbalisela into ewe uvumxelela ubungandenzi. Bantwana bakaThixo ngenye imini emva kwensuku ezintathu abalisele wena le nto ubumxoxela yona afathi undicede. Bantwana bakaThixo funda ukuthula, funda ukuthula. Abantu lo mhlobo wakho uthi ngumhlobo wakho senyongweni, naye unomhlobo wakho senyongweni ngaphandle kwakho. Bantwana bakaThixo ewe sivele nje lento siyo apha enkonzweni injongo zethu zehlukene. Abanye bezengezaba injongo nabanye banezaba injongo ezilapha nezimilo zabantu zifihleka kakuhle ecaweni. Bantwana abahle bathandwa ngubawo cebo likaYehova lizawuma. Uyeke nalento yakho yokuthi xa uthetha ubiza into azihambi kakuhle fokamgwili uthi ndiyibone kwasekuseni le mini bayoyama bayona nje le mini le ndivele ndayibona nje vele ndabethelwa nje le mini ayoyama. Usathana lukuhlebezelayo ufuna uthetha into afuna uyithetha. Bantwana bakaThixo ngoba umlomo uyadala. Usithi hayi ndiyazazi ezami izinto vele zihamba kade zilunga kade ezami izinto. Hayi ngusathana lo udilayisa wena ngabo. Bantwana abahle bathandwa nguThixo icebo likaYehova lilwe limayo. Lakuma icebo likaThixo bantwana bakaThixo novalayo uyavala kodwa uThixo avule. Umsomhlo othandwa nguThixo into kunayo imbiza zabaThixo zivuthwa ngexesha lazo. Umsomhlo othandwa kubawo zikhona imbiza zokupheka into zenyani. Qinisekile nangosilapha esikhona ezimilenze emithathu. Bantwana bakaThixo imbiza ezilapha imbiza eziphekela abantu abalapha sikhona azibulelwe ezo. Bantwana bakaThixo kukhutshwa ukudla okungaphakathi kuyofakwa kwiibhawuli zikothapha wena obani bani. Bantwana bakaThixo nembiza zenyani ezingayiwe emlilweni kube ngathi kupheke zona xa kufikwa phambi kwabantu. Zizawuthiwa njengamanzi ziyobekwa emkhukhwini okanye egaraji zawubuye zikhunjulwe mhla futhi kuzawuphinde kuphekelwe itheko elikhulu. Bantwana bakaThixo kodwa imbiza yesintu emilenze emithathu yakugqiba umsebenzi. Bazalwana bam nomama yakugqiba umsebenzi yequtyudu. Imilenze emithathu ibheke phezulu. Uba besiyimntu isithethe titshala wesiXhosa ngesisithi kuyo ngesisithi ithi umsebenzi ebendiwunikiwe ndiwugqibile egameni loyise. Inqina lokuqala egameni lonyana, inqina lesibini nasegameni lomoya oyingcwele, inqina lesithathu. Bantwana bakaThixo uvakele kambuyesu esitsho. Bantwana bakaThixo akube bakhulule bonke ebebalandile emhlabeni. Kwincwadi yevangeli kaYohane chapter 17 wathi umsebenzi obundinike wona ndiwufezile. Bantwana bakaThixo ndizukise kunomgcosi gwebayo makholwa asekhaya othi andicela ukuba suse enkohlakalweni ngoba bathanda yona. Ewe koko bagcine kuyo inkohlakalo. Bantwana bakaThixo ngalowo mazwi uThixo makanilondoloze anithamsanqelise ngoku kudebe ngunaphakade. Amen. Wafinyele lakimi isezonweni zami